Tzia Pallonia, de chini furiat custu bistiri? De mama mia. E dd'at imper candu dd'at imperau? Candu s'est sposada. Ah, candu s'est sposada. E cantu cantu bistiris nd'at pigau in coiantza, ddu scit? E cuatru gonnas e cussas duas camisas e atera puru, però in cussu no iant essi cussas feti, mamma iat pigau cosas bellas. Ah, poita furiat de genti. Bestiant beni. E quindi chini stiat beni ndi teniat prus cosas. Certu, certu. Apu cumprendiu. E sa sa gunnedda custa, no, sa sa camisa, nci nd'at una de camisa nci nd'at crutza, poita est crutza? Ca ndi dd'iat segau un'arrogu. E poita? In tempus de guerra. Ah. Po aconciai, ca no si nd'agatat de arroba atera e tocat a arrangiai. Ah, e m'at nau, fut nendimiddi ca fintzas pitzu pitzu at. No, de de lantzorus. Ah. Pitzu de lantzorus ddus iat scullau po fai sa po sa filla po aconciai, po cosiri. Ma poita no s'agatat nudda o. No, no si nd'agatat, tempus de guerra. Mama tua gei ddu scit. Ma ca si ca fiant proprietarius no teniant No, in cussus tempus, po tempus de guerra, sa cosa fut cuatr'annus sa guerra, e est durada cuatr'annus, e in cuatr'annus, ascurta, sa cosa si finit, e dd'ant stichia meda genti. Ah, e quindi no fiat. Ascurta, quindi portànt, candu s'est coiada portàt sa camisa, sa gonna de abodrau, e poi ita portàt, su su cossu? Su cossu. Su cossu e poi. Su deventalli e su pannu 'e piturra. E ita furiat custu pannu 'e piturra? Unu muncadori etotu, fai biri su muncadori. Quindi si poniat aici, si si piegat? Tui gei ddu scis, gei ddu scis, imoi torrai torrai a intervistai ma. Aici, si nci stichiat. E quindi cussu si poniat a. Aici, agoa si poniant is prendas, sa cannacca 'e oru, su sas pillas, su vremalliu, sa issa portat is orichinus de di oru a lantioni. Ah. E apitzus de su pannu 'e piturras ita si poniat, su cropetu? Gioi su cossu? Prima de de custu si ponit su cossu. Ah, custu? Si. Facciamidda biri. Aici. E cussu e no si bloccat? Si nci ddu stichit aici, aici e aici. Ah. Aici. Chi no dd'abarrat ddi ponit unu spillinu e abarrat, ddu biri. E is atras gonnas apu biu ca vostè ndi tenit sceti ndi tenit sceti una de de 'onnedda e is atras? Is atras si funt consumadas. Ah, si funt consumadas. Issa, una dd'ant posta, s'ant posta candu dd'ant interrada. Ah. E una dd'at spaciada, si dda poniat in domu a traballai là, poita atras atras gonnas issa di arroba non ndi usat. Usat sceti custas. Custas cosas. Custas cosas. E su e invecis su su sciallu 'e seda? E cussu si ddu poniat a pitzu de poi poi si poniat su mucadori, ne, aguanta, su mucadori. Muncadori aici e su sciallu si ddu poniat apitzus de innoi. E custu abarrat asuta. Apu cumprendiu. E su sciallu 'e seda non ddu tenit? Su sciallu 'e seda ddu tenit connada mia, dd'at pigau connada mia. E i pratzinu? Mamai dd'at donau a issa. Ah. Sa mama at pratziu is cosas? Eh, cussa ddas at donadas a mei. Ah, quindi nd'at donau parti a fustei e parti a is nuras. E a is nuras ite ddis at donau? A sa nura dd'at donau cussa, a una feti, cussa e basta. Ah, dd'at donau su sciallu e basta. No, pratziat aici, insaras no cumpretat unu. Unu costumu. Unu costumu. Certu. E is prendas inveci? E is prendas ddas at donadas a is nuras. Ah, apu cumprendiu. Quindi su bistiri a sa femina e is prendas a is nuras. Si, si. Grazie. Ei, ei, gei andat beni.